Pero ini, by the way, attorney, may pinakadako yana nga issue. Kumbaga, ini nga, kay uso naman ini kalambingit ini it mga senador, di ba? Akusasyon, mga alegasyon kan Senador Jinggoy Estrada, Senador Villanueva, nga involved hira hadton mga flood control. Lalong-lalo, an alegasyon nira, an mga kickback. Oo, kickback ini parte han mga projects han project, flood control. Oo, oo. So, may-ada liwat usa nga senador yana nga nasikat liwat ini hin issue. Kay baga, ambot ko ni, insertion ini. Ini kan Senador Bong Go. O, di ba nakakuan kay ni? Ano daw baga kuan ini, attorney, ini nga kan Senador Bong Go? Nadadawit gihapon. Nadadawit hiya, oo. Oo, so, amo ini, uso yana, attorney, it mga senador nga porbida. Kay pirmi man la iton baga, pero iton, akusasyon man la ito pa, ha pagkayana. Ako, akusasyon pa la. Waray pa, waray pa, waray pa man iton may na-convicted. Tikadto pa la. May ikaduha daw hi Jinggoy Estrada ka-convicted ini. Ada kay pag nagkataon, di ba? Hihimas sa mga Hihimas ka na naman sa rehas niyan. Agi ito. Oo. Oo, kay baga matindi yana iton gi-ospital ni Dizon, eh. Pero ito ako napapausahan. Secretary Dizon. Oo. Ito ako napapausahan, attorney. Ini nga involvement ni Senador Christopher Bong Go. Ini nga may-ada mga alegasyon nga Comelec, o an iya na Parte kan Discaya ba? Oo, Discaya gihapon, oo. Mga companies ni Discaya. Oo. Amo ba ito? Oo, na Comelec, di ba, nga an mga machine, na baga nagkuan hira han machine ini. Waray la in madayon kay kandidato man ini nga babayi, an asawa ni Mister Discaya. Kandidato ha Pasig ka mayor. So, igin-atras ini han ira bidding han pagpalit hito nga mga machine, unta. Actually, kuan na ito ngani, partner. Inin awarded na ito nga contract. An usa nga kumpanya ni nga gintatag-iyahan han mag-asawa Discaya. May-ada nira partner. Di ba? Ay, foreigner partner nga amo ma-provide han machine para han eleksyon. Gin-flag man ini ni kuan, ginkabot man ini ni Caloocan Congressman Erice. Erice. Baga gin-question. At that time, diri hiya elected, nakandidato pa la pagbalik. Yana, nagdaog man. Okay. Erice. Iya ito ginbutbot pa hi Erice adto na kun kuan. Kay sige matreklamo ini ni Erice about ini nga mga pag-hire or pagkontrata han Comelec. Han ini nga, di ba, an Comelec pa machine provider? Oo. An Smartmatic, an sugad hiton. So, umabot ha punto nga an parte kan Discaya, an siyahan nga nagkuan hito, nagbuyagyag, hi Mayor Vico Sotto. Mo, ha Pasig. Kay han adto nga time, ini hi Sara Discaya nga amo yana, sikat-sikat it iya nawong yana kay star hiya ha Senate. Oo. Nga tanan nga mga munisipyo Pilipinas, kilala hiya. Kilala na hiya. Bisan na 7 anyos pa la edad. Oh, kilala na hiya. Kilala na hiya. Kilala na hiya nga corrupt. Kay alegasyon pa man la ito. Alegasyon. Di ba? Oh, diri man kami nasiring gud nga amo na gud ito niya. May mga alegasyon, siring han mga tawo, base ito nira mga alegasyon ini nga mga tawo, ini nga mag-asawa corrupt. Ada kay, galing man gihapon iton baba nira. Kay nasiring nira, ngalong, nag-bidding kami, pero amon mga kumpanya, baga nag-aaway-away. O, iya, magdadaog. Iya na gihapon. Kumbaga, an wala makamot na kanina mo, ito, dili ta tuo na, until na, papiga pa wala, ata. Kapila ng Comelec. Waray na. Puro la gihap iya. Iya la. So, an tawag iton, collusion. Krimen man ito. Oo. Katapos gani, dana ito sinisiring la nga amo la iton gingamit nga teknik para maka-plunder. Kahit kaya ito plunder, ultimately. Yes, so, amo gud ini. So, ita akon question, nasiring hira it mga tawo. Hi Discaya ba angay tagan hin Witness Protection Program it gobyerno? Nag-apply hira siyahan. Okay. Kay nagduduso ngani hadto nga kuan gud hira, pailarom han witness protection. Hi kuan. Hi Senador Marcoleta. Dante Marcoleta. Usa pa ini, usa pa ini nga kuan. Na nagkadiro-dirigbat didto ha Senado kay an grupo, may grupo didi nira Tito Sotto et al. Kay an grupo ni Marcoleta et al. An usa nagduduso. An usa nagpupugong. Nagpupugong. Ngalong. Kay ano na kuno ito pa imo kuno nga hiya, nalugod kuno testigos na la, nga hiya nga kuno naghabak kuno ito na diri nga Salapi. Tawari, ano pa? Diri maaram ini kan Senador Marcoleta. Panggobyernohan kuno ini. Amo ngani, amo tak baga napapausahan kan Senador Marcoleta. Kung kay ano, kay isusulod pa niya ini nga mag-asawa nga ha Witness Protection Program. Pero kan ako papakiana, di ak nagpapakaraot kan Marcoleta, ha. Kun hin-o man nagkinubit kan Marcoleta nga sugara hini. Oo. Kay di ba, di man pwede magyakan, ni Senador man la pwede magyawyaw didto ha, kuan. Pwede ka magyakan kun baga upod ka dida ha Senate hearing. O, imbitado ka. Oo. Pero pagyayakan ka la kun papakianhan ka Senador. Bis ka pa imbitado, kun di umayon ha imo, pwede ka pabuoton. Oo, pwede ka ikuan. Iti mo gininakan, diri na siya script. Amo na. Pwede ka, ano ito, imbara, iton double, mamalmalan nga double. Siyang ka lugod iton gabi, mamalmalan siya. Abri daw didto ha Pasay City Jail ito sa, kuan na didto, House, sa Senado House, ano, kuan na, abri, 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 abri. Si Perry, ano sa kwarto didto kay tuturuan ta ini ng leksyon. Baga nagpapanunobra man ini nga aton. Baga nagbibida-bida man ini nga aton witness nga it ngaran hili, it ngaran it testigo si Katambay Lito Bagunas man. Ay, itsa na ito. Wala, gibahin ni nga witness na siya dito, mga kuan, bahin, mga senador, bahin ni nga witness naton nga yatik, may, ay, yatik, sorry po, sorry, sorry. Bahin ni may-ada kuno kalungkutan. Kadasing man la ini, kuan, kay na, it lately, kay Discaya, di na kuno nagpapadayon pagkooperar it gobyerno. Okay. Kay baga di hira na, yung baga, an dalagan han Himangrawon, ira abogado. Abogado man tagayagan nanay. Waray man, di naman nagpapa-interview mag-asawa. Oo. Siring nga, kun, panay an siring ha amon kay kuan la kuno. Tikang la ha 2022 to 2025, termino la BBM. Kay ano nga, may pipirsa naman kami nga tutuloy or kuno pangatuig. Tikang 2016 ngadto 2025. 2016 to 2022, an 6 years term. Oh. Han unang administrasyon. Unang administrasyon. Kay involved ka man diton dida. Kay an karuyag sidngon na ni bang, kay dida ka ngani Discaya mamayagpag. Amo ngani, dida ka man ini. Maaram ka, Attorney Lee, kay ano nga diri na magpapa-interview ini nga mag-asawa media? Kay waray na nira 10 million igharatag. Inkumpiskar na. Inkumpiskar na. O nakuha na han mga nagduduso nga kuno. Mga senador. Waray kita. Ikaw nagyakan nito. Wa, siring ko la mga senador, o, malkin ngaranan. Ha? An ako an payong, Diyos ko po, 45, ako na lang payong. Adto nga payong kasi, payong kay Papa, pero may pakapin man nga, kuan, auto. I see. Oh, Rolls Roll, ano to? Rolls Roll? Oo. Rolls Royce. Oo. Rolls Royce. Rolls Royce. Rolls Royce. Oo. Iton kanan. Aman pakapin an 45. Yes. Okay. Di ka man pwede pumalit hin payong kundi kuan auto. Auto, agi, Ginoo ko. Ngan, amo man ngani talagang target. Discaya an payong. Ah, payong. Bahala na la kun auto. Oo. Damo naman kun ta kahilira kung auto. Oo. It payong ta kinbibili. So, salit diri na iya nagpapa-interview it mga taga-media kay waray na niya 10 million. Kaya, ginkuha naman, ginkuha naman han, ginkuha na, han bangko, di ba? AMLC, AMLC. Oo, ginpa-freeze. Oo, ginpa-freeze na han AMLC. AMLC, through hiton mga senador ngan congressman. Oo, nga nag-request. Oo, nga i-freeze ito nga kwarta nga diri ko dira magpapakakuha. Ada, an hiabutan la adto. Ha? An hiya, mabalik ko la hi Discaya ta nga maghinulat pa nga i-freeze. Oh, sa bagay. Kay pwede niya ito nga, pero pwede questionon kun hin-o iton baga ginbalinan nga tawo. Ay, ako na, kun iton mga bank account, makakagpungwak pag-withdraw. Na, nag-aaso pala an issue han flood control, nangangaranan pala ko, waray pa ak na-attend dira Senado. Ginpabalhin na. Alerto 24 na ito. Agoy! Aw, paro-paro na ito, 24 oras, walang tulugan. Ano ka ba kay may mga abogado iton nga mga mag-aram. Adviser nga long ay pagpahiabot. Ano ta hadto nga pwede ma-freeze? Oh, pabay na la nga mga sarakyan, pabay ito nga 45 mil nga payong. Kuan, withdraw hata. Withdraw hata, ta, di kay milyones siya, di makakapalit kapit nga sarakyan. Tapos, katimo mag-withdraw, ikadiha ako. Kay ako na't bahala iton pagtago. Amo na sini si Stephen Apan. Amo na ito nahirit hit abogado. Amo ba? Oo. Nga long, ako na't bahala. Withdraw hala. Withdraw. Eh, bahala iton kon pira iton kamalita. Kaya ko iton pag-alsahon. Adoy. Agi. Amo ini iton baga diri, baga. Sanglit. Kon may-ada ito nira kaistorya dida nga pipira man nga senador, kon may-ada man, ha? Kay alegasyon man la ito. Okay. Kon may-ada man ito, may-ada pa iton ikuruan. Igarano? Idoroso. Ay, may-ada pa idoroso. Meron pa ito. Oo nga, eh, ano. May-ada pa ito. Oo. Oy, maupay nga shout out kita didi. Ito naton, samtang ito naton oras, 2 minutos sa nakalabay alas 11. Mga katambay, ha imo dito, attorney, may nag-shout out na ba dito, ha imo? Oo, ngada, kadi kan Jerry Perpinian. Nga nakikita naton kausa gihapon ini. Upod na gihapon ngadi kan Yamon Bagunas, sa Nugab. Baga ginbaliktad la niya Bagunas, sa Nugab. Iya, ano, Yamon, Yamon. Di ako parte nakakapag-shout out ito, nagkikita ta akon live, kay ta akon cellphone, adto man dito, Okay, oo. Para mag-live. Sunod, magdadara ko ni mga cellphone para ma-monitor ko dito, isa-shout out ko. Susunod ko. Oo. Pero hin-o man ma-sponsor it nga cellphone nga akon dada. Kumbaga, hin-o man, maluluyanon. Maluluyanon. Good morning, ngada kan Louie Balis. Balis ba ini? Watching from, diin ka na nga lugar, Louie. Wow. Alright. Okay, oo. Good morning to you. Hello, good morning ha iyo katanan, mga katambay. Salamat han iyo baga pagtambay didi ha amon yana nga mga oras. Yeah. Salamat ha iyo baga pag-upod ha amon hin sakob hin duha ka oras. Ha? Oo. Di, didto ta aton linyada. Ato, bahin ni katambay Kelvin maaram ini magkuan ito naton kuan didi. Ha? Kita daw ito naton Facebook Live. Oh, waray kuan, monitor. Oo. Anay, kay ginkikita pa, attorney, kon may-ada didi ta aton Facebook Live iton Magic News FM. Ito imo mga solid supporter mo. Ano aton nga duha solid? Ay, laanay kamo. An mga basher, ay, lagad, paligid laanay kamo. Paligid gad laanay kamo, paligid, paligid. Tagi gad man niyo kami hin pagkakataon. Oo. An Ginoo nga nagpapasaylo, ikaw pa, masige basher, basher, agoy. Ay, gad laanay kami niyo pagtiradahan. Oo. Ay! Oo. Ay, mga positive response gad laanay. Oo. Oo. Okay. Ano na, gasi ko nga ginkikita nimo an kuan, i-ads, i-ads. Oo. Mga commercial ani kita, attorney, kay para Nangangalimot kita na. Nangangalimot na kita ng mga sponsor naton, bahin kita pa. Mabangin umibi. Pero, itagkape, itagkape. Oh, magkakape na lang kita. Mahimo na't garapon dito. Waray na kita, waray na kita utrohon. Kay ada man ni manager. Pero kay nasiring manager, ada man kuno hi attorney. Pag ano kita na papaturtur ba? Kita Discaya nga mga senador, papaturtur, no? Oh, bagan bola, baga pasa-pasa. Mga kita senador, papaturtur, no, kuno salaan. Amo na. Okay, iton nga. Pero anyway, bisan pa man maano, iton kabutangan, mahagkot, mapaso, it kabutangan kalibutan, at least, adi kita ha neutral, ha? Diri kita napapadara it kamahagkot, diri kita napadara it kamapaso, ha? Hindi kita nagkukuan, kukundinan bisan hin-o. Ayan, oo, kay Napag-uusapan man lang. Nasa usapan lang yan. Kung nasa malamig na usapan yan. Kung napapamatud-an, waray kita, waray ko na, ano, Oo. tat problema. Waray na namon problema ito. Oo. Kumbaga, mapamatud-an ka itong,